mukozo kalabe inu ya mwano osachita kukena kalikonse ndipo osaonamo kuti mulungu wakwanitsa izizi. Ndimati ndisadayambe ndingokukumbutsani tili munyengo ya mvula, komatu mulungu wakhazika bata kumwambako kupereka mpata kuti inu ndine timve mawu a mulungu. Sindidadwale ineyo kapena abusa wayi kupereka mpata utenga umveke. Mwayenda nokha kuchoka kwanu ndikubwera. Murangoza nabo muri ubwera nkubwera usapindurapo muri zero koma tafuna. Umusapindurapo kana. Mutu wanu kugwira ntchito. Chifani kudziwa ndi zambiri zoti kuzochita akunedwa kusonkhana pano ndikuyimitsa magalimoto chonchi sikusowa zochita ayi. Ndikukhulupirira ina aliyense ali ncholinga pa moyo wake. Ine ndakusa sitingamakhale nkumane kuti ayi koma anthu anachuluka nkhani sina mbala ya anthu opezeka, nkhani ndi anthu othandizika. Sichikhala chomveka ndipati ndinene kuti msonkhano uno uchitike papita chuma chake somwina nkuteka inuyo olowani kwacha simundaperekeko olopakono. Koma mulungu ali chumachi chigwire ntchito ndicho olinga choti moyo wanu upulumuke. Ndimati ndikukumbutseni atatha kupereka chuma chotera Ambuye inu osapulumuka akakuta nini kumwambako. Tafuta neba mukapanda kuthandizika mukazi uli chautaya akakuchiteni chiyani? Kundisokolotsa kumalomo ndikubwera kuno phi kuti mawuwa ndipereke kudutsira mwa ine, koma makanibe akondedwa ndav padevade madzi satsuka nale. Ine chodziwa madzi ogaduka saotcha nyumba amazimitsa moto. Nyumba ikamapsa olokatenga madzi pa moto uthira nyumbayo imazima. Koma madzi omwewo uthira pathupi ndi amene munthu amapsa. Tsono ine niyendera mwambi omwewo kuti nkana madzi akakhala ogaduka kakuwaza ozimitsa moto ngatani. Tipepere. Mutatha kundipatsa magawo onse Ambuye akuyimirira pamaso pa awa, loleni ndimalize kupereka uthenga umene mwayikiza pa mtima panga Mulungu wakhulupirira ndidzibwerera kwathu kumalomo. Kwanga ndikusamba m'manja Mulungu sindinkawadziwa awa. Mudalibe plani iliyonse m'moyo mwathu kuti tidzakumana. Mwatikumanitsa ndi inuyo ndi cholinga chowapatsa mawu anu wabasi. Yehova bwanji mutsegule mtima wawo kuti akhoza kulandira kuyankhula kwanu nakhala munthu wokonzeka. Ngati m'mudzi muno muli mavuto ena amene amayambitsa ndi mkulu wake amene Mulungu wakhulupirika, mwachita mwayi kumwamba mwachita chisomo kuti lero takumana naye tikambe naye Mulungu. Ngwamwano kwa mpiri samva zawenayi akulu wangodzi popa ndikuabweretsa masopano Mulungu chita naone mudzina Yesu Kristu. Chemwali awa samva zawina amadzipopa kwambiri zedi, amaoneka ngati ngauzimu koma chilungamo cha mtima wawo pamasopano simuwadziwa. Bwanji muwatsitse lero, mwamasule lero kuti apange chisankho choyenerera. Akumbutseni tsiku lina adzapezeka kuti amwalira. Msonkhano ngati uno udzakhala woperekeza thupi lawo m'manda kuomana ndinu maso ndi maso. Bwanji Ambuye asanafike pomwalira patseni moyo wawo ndikambe nawo. Udindo wanga ndipereka Mulungu mawuwa, ndipo inu tsegulani mitima yawo kuti adzindikire malemba mwa Yesu Kristu. Amen. Joshua chapter number 24. Kumapeto kwa utumiki wa Joshua. Kuyambira ndime number 14 mpaka ndime number 24 ndidzawerenga mchichewa cha lero. Joshua 24 kuyambira ndime number 14 mpaka na ndime ya number 24. Tsopano opani Yehova ndikumutumikira iye mokhulupirika ndi moona.
chotsani milungu imene makolo wanu ankapembedza tsidya kwa mtsinje wa Euphrates ndi ku Igupto, ndipo tumikirani Yehova. Koma ngati kutumikira Yehova kukukuipirani, sankhani lero amene mudzamutumikire, kapena milungu imene makolo wanu ankayitumikira kutsidya kwa mtsinje wa Euphrates, kapena milungu ya Amoni amene mukukhala mdziko lawo. Koma ine ndi banja langa tidzatumikira Yehova. Ndipo anthu anayankha, sitingathe kuti timusiye Yehova ndi kutumikira milungu ina. Yehova Mulungu wathu ndiye amene anatitulutsa ife ndi makolo athu mu ukapolo m'dziko la Igupto. Tinaona ndi maso athu zizindikiro zozizwitsa zimene anachita. Iye anateteza pa ulendo wathu wonse ndi pakati pa mitundu yonse imene tinkakumana nayo. Ife tikufika iye anapirikitsa anthu onse pamodzi ndi Amori amene ankakhala m'dzikoli. Ifenso tidzamutumikira Yehova chifukwa iye ndiye Mulungu. 19. Koma Yoswa anati kwa anthuwo, inutu simungathe kutumikira Yehova. Iye ndi Mulungu woyera, salola kupikisana naye. Sadzakukhululukirani ngati mumuukira ndi kumuchimwira. Ngati inu musiya Yehova ndi kutumikira milungu yachilendo, adzakufulatirani. Iye adzakulangani ndi kukuonongani, ngakhale kuti poyamba anakuchitani zabwino. Koma anthuwo anati kwa Yoswa, ayi, ife tidzatumikira Yehova. Kenaka Yoswa anati, inu mukudzichitira nokha umboni kuti mwasankha kutumikira Yehova. Iwo anayankha kuti, inde ife ndife mboni. 23. Yoswa anati, tsono chotsani milungu yachilendo imene ili pakati panu, ndipo perekani mitima yanu kwa Yehova Mulungu wa Israeli. 24 yomaliza. Ndipo anthuwo anati kwa Yoswa, ife tidzatumikira Yehova Mulungu wathu ndi kumumvera iye. Amen. Uthenga wotsiriza kwa inu ndikuti pangani chisankho ndi moyo wanu. Ameni. Anthu ambiri amaganiza ngati kuti Mulungu yamasowa wanthu. Ndimati ndilengeze pano, Mulungu adalenga anthu ambiri zedi, sasowa wanthu. Amene anafunika kuti adzisaka mzake si Mulungu ayi, koma ndani kodi? Ife. Poti ifeyo ndi olengedwa. Yoswa ali kumapeto kwa utumiki wake akuti, akuluakulu inu amene mukudzitchula ngati ndinu anthu amene mumapemphera, mukudzitchula ngati ndinu anthu amene mukutumikira Yehova, yeti nomwenu mukusunga soti milungu ina mmoyo mwanu, mukupembedzanso zinthu zina. Yoswa akuti, ngati mukufuna kumtumikira Ambuye moona mtima, mupange chisankho chakuchotsa timilunguto. Popeza Mulungu amene kumpembedzayi safunika kumuphatikiza. Kazumveka kulakulu? Nonse oledzera mukundimva pano, Yehova safunika kumuphatikiza ayi. Nonse onyenganyenga muli pano andivani, Yehova safunika kumuphatikiza kulibe. Nonse mahule, Yehova safunika kumuphatikiza. Nonse onalina azing'anga ndi zitsamba, Yehova safunika kumuphatikiza ayi. Make a decision. Amen. Nonse omangolola lolosakana kwenu, Yehova safunika kumuphatikiza. Yese wakuba mbava pali kachimo kena kamene ntamachita sema ngati chimo kusura fodya wose ambanje tandimvani, Yehova safunika kumuphatikiza. Now akupereka statement ya mphamvu akuti, ngati kutumikira Yehova kukukuipirani, ngati mwapeza kutumikira Ambuye kukunyasani, make a decision. Lekani musakakamire siyani mukakumana naye kumathero kwa moyo wanu. Amen. Chifukwa nawo mpingo muno anthu odzimva kwambiri zedi, ofuna kumachita zinthu monyengereredwa.
apulezi tayimba nko tayimbana bana leo atenda mabara kakulishani ngati ukona zikuipira make a decision ogenda ngati chani chikukoza kugwa iwara choka kulibe make a decision siyani chifande kuti mukamari mukusiya muzidziwanso kuti no okulengani mwamuna amene kuti mamusiya okupatsani moyo mwamuna kuti tione ngati pano kamungalimbe munawezane kuti ngati kutumikira mbuye kukuipirani lekani atawakuzani inu muwathandiza amenewo amadzipopa kwambiri zedi angampha kundiwokha angofunika ndiwo ngati mwapeza kuti mulungu amene adakulengani alibe phindu ngati mwapeza kuti Yehova amene adakutolani patali alibe phindu ngati mwapeza kuti kwa mulungu simukupeza kudya nzeru chilichonse siyani or else musankhe wina amene mudzamutumikira musankhe wina nchifukwa chani Yoswa ukamba mawu amphamvu otere ndimvetseni mulunguyi sangasinthe zake zokhazikika ameni tili ndi anthu mu mpingo muno amene amafuna kuti malamulo asinthe popeza iwo apezeka kwa mulungu sizitheka chifukwa cha maufulu amene tili nawo mu dziko muno anthu akufuna kuti apanikize mawuwa ndife tomwe olalikira kuti tidzilalikira zimene makutu anu akufuna atamva kwanu komweko Yehova zake nzokhazikika akakamba wakamba basi ameni ngati iweyo sudzipanga kukhala mchimene mulungu akufuna usayembekeze kuti mulungu asintha sikutheka ingosisiya iweyo okondedwa palibe adzaonjezera mawu awa palibe adzachotsera mawu awa kulibe munthu azane mawu acha kuti wasintha maganizo wake kulibe ndondomeko zake ndi zomwezo basi inu ndi ine kwathu nkufuna kutsatira amene now po munthu amene akufuna kuti akhale womangiririka wolumikizana ndi mulunguyi akhale kuti wakonzeka kugonjera mulungu anthu akumabwera ku chalichi anthu akumabwera kwa mbuye ndi malingaliro wawo naganiza ngati mulungu ayendera maganizo asizitheka ndimati kuzitosefe tidachimwa napereka pa ulemu wa mulungu katumvana kale ndikokalapa supita ulishasha umapita ulikape ndikokalapalo sungapita basa walakwitsa basa ndimangoti ndingonena kuti ndinalakwitsa pachapa ndimundikhululukire akhululuka ngati mwabwera pamaso pa mbuye ndikuti panoka mwazingwa panoka simungathe dzichepetseni kudzanja la mphamvu la mulungu mukudziwa ndikambeti nonse amene mumadzilenga ngati maganizo anu ndiothamanga simudadzilenga adakulengani mchauta amene akukudziwani kwambiri zedi ndi mulungu mverani iye musatsogole fano linawo pakati pathu anthu amene amamva za iwo okha amafuna pakana kalikonse maganizo akhala iwo ndi amamukonzanso mulunguyi kumukonzanso chautayi aya apo mudalakwitsa apo mudatere sichoncho mufune musafune mawu a mulungu sadzasintha mufune musafune ndondomeko zake sidzasintha Yehova akati ayi olotu mitengo masambata amamera pansi mizuku mwamba sikungatheke kuti chakuti asinthe malingaliro ake kulibe munafunika mutsimikize mtima wanu kuti mulungu ndi ndani amafuna ziti nditsate ziti kodi zomwezo ndimati ndikuwuzeni ine sindinkafuna kukhala m'busa olo pang'ono ndidali ndi malingaliro wanga ndi zofuna zanga ngati munthu koma kumwamba kudafuna mwana iwe udzanditumikira ndidayisapo kuthawa ndidayisapo kukana zidalephera kulako mtendero wa mumtima sudapezeke pamenepo ndidadziwa kuti chimene mulungu wanena munthu sangasinthe olo pang'ono sangasinthe ndimati ndikuwuzeni zonse zimene mawu a mulungu adanena lero mkukumbutseni zidzachitika ameni monga inu simungathe kufotokoza
zimene zinkachitika musanabadwe. Chomwechonso sizonse mungazidziwe zakutsogolo ngati simumvera mawu akewa. Ndimati ndikuze chimene mawu a Mulungu adatsindika kuti omumvera omutsatira zidzachitika ndi izi, ndipo osamumvera osamutsata zidzachitika ndi izi, mbamba mteladi zidzachitika ndithu. Ndikamakamba mawu amenewa alipo ena ake amene Mulungu isazikizira pa iyeyi koma akuonetsa ngati kuti zawo zikuyendera. Ndapeza verse m'Baibulo mamati chauta nthawi zina amawasunga wanthu amagani amwano ndi moyo kuti akumane ndi tsoka. Moti alipo ena ake Mulungu akuwasiya mwasipera kuti akupanga prepare mtundu wa tsoka la chilendo kuti akumane nalo. Chifanya zinazo zilipo, ukamaona ena ake amene sakonda zopemphera moyo wawo ukungotani kodi ukungoyenda. Iwe pena kumadzifunsa kuti ndidala kwa chiyani? Ayi, sudalakwe. Woipa nyengo zina chauta amawasiya ndi moyo kuti akumane ndi tsoka ngati salapa. That's why timanena mawu kawiri ngati mukufuna Ambuye lapani mtima wanu. Pangani chiganizo chakubwera pamaso pa Ambuye modzichepetsa kwambiri zedi. Sizitheka kuti mbali inayi kukhale Mulungu mbali inayi mdierekezi zivuta. Munafunika musiye chimodzi ndi kusankha chimodzi. Awuzani bano kuti neba panga chisankho. Siya chimodzi, sankha chimodzi. Amene. Nkuganiza kwanu ngati mupeza kuti Mulungu sakuthandizani mulekeni. Kapezeni wina Mulungu amene akulengani. Pitani. Kapezeni wina Mulungu adakulembani njara kupangitsani mukhale ndi ntchito. Kapezeni wina Mulungu adakupangitsani kuti mkwatiweko. Kapezeni kwina chauta. Kapezeni kwina chauta amene adakufikitsani palepo munafika apa. Mukuti munthu nthawi zambiri sayamika. Adati ambe kubwera mmodzi pano anene mbiri ya moyo wake ni zomvetsa chisoni. Kuti lero mwavala kosuti lero. Inuyo ni chisomo cha Mulungu. Akadapanda chauta kuomera ni mtima bwezi muli patali. Moti zona chauta amene kumamphatikizanso. Moti chauta amene kumamfananitsa nkachitumwa palizero. Moti chauta amene iyi ndithu nkabudolo kamowa mamphatikizana kamene ndizipemphera izi ndizichita konso zimenezi. Tandivani makosa nawo akuvomera kuti ayi ife tidzatumikira Yehova. Nawo mundipetsetse nthawi zambiri kuvomera kumakhala kopheka koma kuchita. Ambiri mwa ife mwina kutheka pamene bamba chikhristu chathu panali zambiri zolonjeza. Kodi ulonjeza kupemphera tsiku ndi tsiku utani? Inde ndilonjeza kumapemphera tsiku ndi tsiku. Kodi ulonjeza kusonkhana muzitaya zako masiku onse amapemphero udzasamalira sudzakhala opanda chifukwa utani? Inde ndilonjeza. Koma timu yanu ikamasewera mpira ndi mapemphero mumapita ku ndimakonda kubwereza sakudziwani ndu koma mmasiya za Ambuye pa kumusiya Yehova adzikudikirira ndi mpira ngoyipa ngati ayi. Koma kutsogoza kwa mpiri zokhudza moyo wanu osati zokhudza Mulungu. Kodi ulonjeza kupereka zopereka zako zogwirira ntchito ya Ambuye utani? Inde ndilonjeza umapereka. Munalonjeza tunoka koma mukati mulalate chemwali mukati mulalate achimwene. Nthawi zonse ku chechi unangobwera ndi zolembera m'manja apana khoza mbali mwa msewu umene aliyense akhoza kuweruza monga mmene aganizira. Akadati apalire mogwetsera akadachita bwino, akadati apalire motere akadakhoza. Adzalakanyana adakadzala njovu akadachita bwino. Mfuseni iweyo dali majano aya antedza omwewo uli bizo kamba zina zimene wazosola kuti suchita. Nzimene zimachitika olo enanso zomwezi pamoyo wanzawo
makomenti laka maganizo laka yeti iwo zimene akupereka upangiri kwanzawo sangati amwali apa mudakarere apa mudakarere pena kunyumba kwawo mukapeza kuti akangaudi adamatire nyumba yonse angati akadasamuka koma iwo bise kumashawa aruzimakutika zimene zizi mwana iwe uzikatere iwe uzikatere inu mmatani kona adakati amuna navereze mulangiza zadakati chati mambala tere tiukale uchizomwezopeja ndizimene zochita masiku ano tikungochita monga mwachidziwitso osati zimene iwe matani kodi umachita ulangizi woyenerera machitidwe oyenera ndi amene iweyo umachita utapeza kuti nzabwino umakauza kwa munthu wina koma masiku ano tisatero ayi adangomva pena adangogugula pena basi ukauza kusonzawo zomwezo iwo wakuchita opposite zimene pakamwa pano pamayankhula zimene machita ndichitsanzo kwa ine ubusa kapena utumiki uli pamagawo atatu. 1 ndi momwe mmene mulili chikhristu chanu amene amadziwa koyambirira za moyo wanga moyo wanu ndi mulungu mwini wake amene ingati sangakuvomerezeni olomutachita kalikonse olomutapalasa moyika miyendo yanu papewa kumathamanga ngati zingatheke palibe chingachitike. Number 2 banja langa akazi anga anafuna vomereze kuti mkulu ili ndi munthu wopemphera ndipo ndinene alipo wena ngabwino kunja koma zili mnyumba mwawo muli milungu yambirimbiri nonse muli pabanja anga ine atati amuna anu abwere anene muona mtima za chilungamo chanu funso lake simple kuti chimwene akazi anuwa ndi mkhristu kapena mkunja yankhani muona mtima mugaza khuzanga kuti atati tikufunseni makosana tauza kambani muona mtima babawa ndi mkhristu kapena mkunja kambani chilungamo mukuganiza ngati kuti akhoza nena kuti chani za inuyo mulangofutani kuti aneba mukuganiza mwa chifukwa iwo amene akhala nawo close amadziwa choona chandani kodi cha moyo wako. Number 3 ndi anthu akunja now gulu ilili losavuta kulipusitsa. For example ine kuno siku athu sindikhalitsa muno iye tangokumana kuno kwa masiku ochepa mukhoza kutenga ndi amene oyera kwambiri koma omudziwa ndi amene akhoza na chilungamo chake. Nthawi zambiri wanthu tikamati mwina tikupita kokayenda timavala chikopa china. Ankandiuza achimwali wanga wena kuti abusa mahandibag makhala zambiri na amatha kuchoka ku nyumba atavala bwinobwino akakafika pena amasintha zovala zolingana ndi malo amene akutani kodi akupita. Kodi mmene amakudziwirani vanthu ku nyumba kwanu ndi mmene sokoyenda amakudziwirani? Kodi mmene amakudziwirani anthu koyenda ndi mmene so Mulungu amakudziwirani? Ndi mujama imba wena pano kuti ali pambiri akukhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake atayikana. Achulukirenji anthu oterewa amene akulimbikira pa zambuye koma ndithu mkati mwa moyo wawo akusunga zina. Nawo pali mwambi ndikulubali ya uraso mpaka kuyankhula mawu amenewa amanena kuti kokanola sesenya sabira na agalu chifukwa agalu amakawaye uraso sesenyaso lewuri kemu tauni yalagwa kokanola sesenya sabira na agalu ayi pita weka chifukwa agalu amatiyo upangazina iwo sapangazina. Ndena ngati munthu okanola sesenya amasiya agalu ku nyumba mmati ndecha kuti aende nawo agaluwo aende nawo. Ndipati ndikambena anu abale wanga sikudzatheka kuti chauta apanikizike kutenga inu wakhalidwe loyipa ayi. Ndipati ndikukumbutseni ngati mukakamirabe kusasiya zimene dziko lapansi limapereka Yehova amalolera kudikira wina m'malo mwako. Mutakumbukira kuti ana Israeli kuti apulumutsidwe Yehova adadikira Mose abadwe
ndikumudira zaka zambiri 80 years ndi amakarutsa na Israeli. Mutakumbukira kuti papezekenso wina wokamba za Yesu, Mulungu anadikira Yohane abadwe. Ndikumudira kwa zaka zambiri kuti adzanene mawu kubwera wina wokusaini. Mukumbuke kuti chipulumutso chimene timachiseweretsachi kumwamba kunadikira Yesu abadwe ngati khanda. Mulungu sali pachangu ayi. Mulungu akufuna zolongosoka. Ameni. Ndi ifeyo amene timatenga nzinyatsi zomwe kuti poti anthu asowa sinanganombewa zikatha amanona ndasuswira omwewa amiro omwe omwewa ngati tani ndi ife. Koma chauta is too smart for that. Amen. Samangokolola zina zomwezo ayi. Akufuna zokhazo zimene zikhoza kumpindulira. Pena malemba akunena Matthew chapter number 7 verse number 21 akuti siyese wakunena kwa ine Ambuye Ambuye amene kumwambako akalowa, koma yekhayo wakuchita chifuniro cha Atate wanga kumwamba. Nkhani sikungoyankhula, nkhani ndi kuchita chimene Mulungu akufuna. Funso langa, mukuchita chifuniro cha ndani? Mukuchita chifuniro cha ndani? Okay. Mwati akuluakulu kumwambako akamati ku Barracks la Khristu anena inuyo. Mudi Yesu azikhala mwatasatasa kumwambako, mtima uli pansi. Ndidafera dziko ine, ndidamva kupweteka ine, ndidapulumutsa anthu, ndipo anthu wako ndimvera, anthu wake ndi inuyo. Machitidwe amenewa takuza aneba moti zofera Yesuzo ndi zimuchitasi. Takamba naone zofera Yesu zimene zizi ndi zimene zizi moti mpaka na Yesu kulomanda pa kuti mudzachita monga muchitiramu. Too smart achimwene. Nyimbo panopa tidayika mmafoni zichiti ukuko zikomo musimuimba konkomwe. Mabaibulo ali mafoni musimuwerenga konkomwe. Khristu ake ndi umenewo. Ndifunso iyi tingoyerekeza kuti adakati Yesuyo akuchita monga mmene muchitiramu, chipulumutso atakachipeza watu uleso wake umenewo. Ukudziwa Yesu ankalalikira opanda chikuza mauchi. Yesu ankayenda wapansi. Koma tili mu nthawi imene zodandaula ndi zambiri. Munthu wodya chibuledi cha sitoko umachita upaka ngati kuti munthu achita plastala ku sitoko papa mimba ili kulo pa ukanika nkulalikira koma pofina ngulero ali chete ati kudulitsa thupi kuti ngondo lingogwada kugwada adakuchiritsani yawe kumukuti mugwade pansi ngati pano mutavala kasuti kameneko. I too smart for that. Chikiso chimene chichi ndiye mawa kuti ngati mwapeza kuti simukwanitsa zitayeni. Amen. Nchifukwa chani akuvomeza kuti wonse amene sangakwanitsa zisiye, wonse amene sadapange chiganizo amakhala chisokonezo pakati pa anzawo. Mulungu safuna zokanganana, akufuna mumvera. Moti mawu amene mugwire kwa wonse amene sangakwanitse kutumikira Ambuye alimba mtima kuti wo ndi gahena kasi alekade ngati mwalimba mtima kuti mugahena mukalimba chimwene muleke na Ambuye. Chipeke ndi chinu kambira zimenezi. Yesu pakubwera ku dziko lapansi tandimvani adalinga ataona kupweteka kwa gahena zosafunika munthu izi. Chifukwa gahenayo adapangidwa mdierekezi ndi amitenga ake osati inu ndi ine ayi. Ndi adasankha kuti ine nkwabwino ndikamve kupweteka ku dziko lapansi, ndikwabwino ndikamenyedwe ku dziko lapansi, ndikabwino ndikachite chipongwe ku dziko lapansi koposa kuti abambo awo akakhale mugahena kwa muyaya. Now mbali yake Yesu adakwanitsa kuchita, yatsala ndi mbali yake. Andi ndilengeze sadzapezeka wina wokuferani ndi Yesu yekha basi. Mwaija sakupusitseni iwo amene amatama kukondani, imafika nthawi amakusiyani. Khulupirireni ndine m'busa ndimayika maliro ine ndimamvako mmene anthu amalirira. Ndisiyeni ndipita nawo ndisiyeni ndimakonda kufika mbali ine ndimapereka mparo Yesu talekani vaya apita ndi bwino kufa satani kodi kateka mugumkana Yesu chifukwa cha anthu ena
mukunkana Yesu chifukwa cha azimayi, mukunkana Yesu chifukwa cha azibambo, mukudziwa chani? Mudzamwalira nikuwasiya. Panthawi imene inu mukulowa m'manda, wena adzauza mayi, muzilira muyang'ana ndi ifetu tikhoza kusamalani, tilipo ife. Ndi dziko lipatembenuka, adzakuyiwalani tsiku lino, mudzasanduka nyasi inu. Ulemu wonse utakani kodi utatha. Mipando yodula mudagula ija idzapereka mpata kukukanani. Zakudya zomwezi sizikoma dziko likakulaka, thupili likafuna kubwerera kunthaka kalikonse ku dziko sikakoma. Pakuyang'ana zimenezo Yesu adabwera kudzafera dziko lapansi. Malemba akuti kwayikidwa munthu kufa kamodzi ndipo akafa chimaliziro. Kulibenso kalikonse kangachitike pamene moyo wanu wafika pamathero. Pakuona zimenezo Yesu adakuferani. Ndiye inu makanibe mudauza neba kuti neba mutamira chani kodi? Augona sadala rauzani neba utamira chiyani? Okudidwa ngati mudavomera kukhala mkhristu, verani zimene mawu a Mulungu akunena. Ngati mudavomera kukhala mkhristu, dzichepetseni ndi kutsata ndondomeko imene kumwamba adakhazikitsa. Ngati mudavomera kukhala mkhristu, ndiye kuti muzichita za khristuyo osati za maganizo anu. Musayambitsa sowanu uzimu timayendera ndi wa Yesu yemweyi basi. Amen. Challenge ina ndinawo anthu amene avomera Yesu, koma nono chimene akuchita si za Yesuzo ayi. Akuyamba moyo okhala ndi uzimu wawo. Uzimu chani manena uzimu wa mavandamutso. Tinawo anthu amene amakhala ngati kumwamba adapitako kale. Amadzimva kumbiri zedi. Amakhala ngati kuti iwo ndi vice Yesu iwo. Ayi ndithu. Ayi nanunso ndinopulumutsidwa. Mukudziwa nthawi zina uzimu kumakanika kukwera chifukwa cha anthu amene no moyo wawo malo mokhala ngati kuti achite za Ambuye, Satana adachenjerera nawapatsa chimzimu choyipa. Ife tikumaombera m'manja zimenezo ngati ndi zenizeni. Ndimati ndikuwuzeni chili chiwanda chaphe moyo mwawo. Alipo anthu ena amene mu dzina la Yesu lomweli akuchita nkhondo ndi anzawo. Mu dzina la Yesu lomweli akupweteka miyoyo ya anzawo. Mu dzina la Yesu lomweli akuchita za mbiri za uchimo. Ndimati ndikambe nanu nanunso kaya ngati mukuona ngati kunena kuti kuchali chindi malo ochimwira, make a decision, tulukani. Abusa mukamba chifukwa chani? Pressure imene ndikumana nayo kwambiri zedi, imene kukadakhala kuti ndidale otepeka ndi wopanda chilungamo chotsindika nchamwano mwina bwezi ntasokonekera. Amabwera anthu akambiri mwafika apa yambitsani mpingo wachani patata alipo ene ndafera anthu ndine kufa mpukatu wina mkulu wina uchoka kwawo pa chigalimoto chopuma wautali kwadipeza kumalomo 15 million yake ili mtu. Abusa sisepi ikula kuitsana nkozima kumeneko ikujerani uzimu. Tiyambitse ministry ndendalama ndizi zoyambira ine kuja mutu kuti padzana nili kudowa udali ku padzana nili ndi kachekete kamodzi ka chimwene wanga kukachayinizi kola kobwereka mudali kuti popeza kunena kuti musisepi momwemo ndimenda phunzira chisomo kundipeza lero mwandidziwa mwaipa musisepimo kodi. Ndikuuza mkulu ndalama zako zilibe ntchito chifani madziwa nkhani si ministry nkhani ndikupha utumiki onsewo.
khala nosamala. Mawu achidwe ndamuuza ndidavomereza kutumikira Mbuye opanda kanthu kaya ndi kanthu, ndidzakhala momwemo ndikutumikira Mbuye ndalama zakoze chimwene tenga, kuti ndidziwe chisomo cha Mbuye ndikukhulupirira chisomo chomwecho chindisunga pamalo amene ndili, chifukwa ndikumudziwa amene ndikumukhulupirira. Stage imeneyi ndimene yapha anthu ambiri otumikiranso. Mukazitengera za uzimu zipangongo anga ndi inuyo mukuchita mwatha. Alipo wina akakulu amadzipopa kompletely. Mpingo uja wa Kamuzu Barracks anu wake ndife. Ngati sikuyenda mapemphero ake mapemphera ndife. Mapemphero atali. Kukotsokera kwake kuli mwa ife. Tili ndi mdzodzi ife kompletely. Malemba akuti kopanda ine simungathe kuchita kanthu. Yesu akutero. Minus Yesu, we are nobodies. Kwani bima mungachire kopanda auze neba kopanda Yesu inuyo ndi panja penipeni. Kopanda Yesu muli chabe, musadzipope akuluakulu. Kopanda Yesu muli chabe. Nthawi ndi madzifunsa mwabusa ambiri amene ali malawi muno amene akutumira ku Kamuzu Barracks ndineyo. Ndi madzifunsa atati Yesu achotse chisomo chake mwa ine, munganditane? Chimenechi nchofunika kusamalira. Ndinanena dzulo kunena kuti ngakhale ulendo ungakome bwanji, chidendene sichiposadzala sizitheka. Olo mudakhala pachangu bwanji, chidendene sichingatsogole kuposadzala sizingatheke. Ngati zingatero mukhala majority palakwika. Satani zimene Mulungu adakhazikitsa chifukwa cholinga cha zonsezi ndi kuti dzina la Mulungu lilemekezeke basi. Haleluya. Ndiye kuti wonse amene adasankha kudzipereka pamaso pa Mulungu amamvera zonse zimene Mulungu wanena. Ndimatende kambenano. Ndiye kuti ngati mukusankha kuyenda ndi Ambuye, mukusankhanso kukhala mdani wa tchimo. Ameni. Ngati moyo wanu sudafike popweteka ndi tchimo, chisankho cha Yesu chalephera. Ngati moyo wanu sumva chisoni mukamamuona wina akuchimwa, ndi kuti chisankho cha Yesu chalephera. Chimene chimatiguza inenso ndimatopa ndine munthu sichitsulo chichi. Kodi mundipetsetsa? Kukuwa kuseku ndimatopa. Koma chimene chimandikoka ndikuti kuti moti abambo aunene pakusewa kakhale mugahena awa bwanji ndikuwauza kuti usumvese. Kuyera kuseku akapezeke mugahena awawa. Lolena Ambuye nkapenawo. Ndipo chimene chidandiguza kuti munthu unene ndili ndi magawo ano. 1 mantha ndilibe, 2 manyaziso ndilibe, 3 chilungamo changa ndi magamba chachikuwawe wolo umve choonadi. Simandipangitsa ndikambe ichi kuti mwina kapena mwina munthuyo akhoza kumva nala pa mtima kapena kaulanga. Kuti mundipesa kani? Ngati mwasankha kukhala mbali ya Yesu kani mdani wa tchimo, koma ngati mumasilira so tchimo ndiye kuti muli ukapolo wa tchimo. Azibambo nonse ngati mukadakhabe moyo wachimasomasobe muli mpingo, chisankho chanu nchopepuka. Ndimakondonena mawu awa mukadzapeza azibambo asonkhana aseka chikhakhale, most of the time nkhani yopusa imakhaulira kambirwa. Chimapatsa phwete azibambo ambiri ndi nkhani zozerezeka zopanda mutu wake. Chitsanzo ndichi ndimakonda kupereka. Munthu wamayi akuyenda akudutsa mwakabira naye ona miyendo. Munthu amayendera chani pacha? Chalakuya chani wenda miyendo. Miru yugwira chira papa. Chodabwitsa chileka kuti munthu ayendera manjani. Satani. Koma basi kupanikizika. Ngati muli ndi moyo wokhumbira tchimo, simudasankhe Yesu motsindika. Moti basi ukhala busy kupanikizika chifukwa chakuti
chimwa asathu akunjoya asathu wina wapana chihule koma yusiri amayi nekalanga basi mwanyambira mino muna suda panga chisango chosenga Yesu chifukwa ukamaona ena akuchimwa iwe umadutsa nkupita kugahena kuti moti zona awa akapita kugahena kamba kamayi amene susilira chimo ngati alipo pano anthu amene amasilira chimo ndekuti Yesu sadamusankhe motsindika kamundipetsa nayo uona kasiketi kamuzanu miyendo yonse lipanja ili kusilira nenunso kayesera zomwezo ndio mambera kuchipinda uyeserera kuti zikukhala uyese ngati mumakhumbira chimo chisankho chanu pa Yesu chopepuka chimo limafunika kudana nalo chimo limafunika kulimbana nalo osasekelela choyipa choyamba ndi chimenechi choyambira sikulankhula malilime ayi choyambira sikugontha mawu ayi choyambira ndi kuthana ndi mphamvu ya uchimo ambiri kuti nawo mu mpingo atsogola akukamba kwambiri za Yesu koma ndi akapola chani kodi achimo yani makamba dzana zakuti yemweyo ndi munthu wopemphera mchalichi muno koma ndiye muchitu na Yesu amapita kwa boyfriend pachinayi ubwerako pa Monday muchalichi muno akatayimba nyimbo timtamande o ambuye rimtamande ndikasilangake momwemo timtamande owayenera akamachita ngati zenizeni koma iwowa ndi wofewa kuchimo palizero apo ngati that's why dzina la Yesu likunyozeka. Point number 1, khalani mdani wa chimo zenizeni. Thana nalo ni chimo ndipo ndikambe nalo njerekeze tigalu pothera amene amabwera ndi zambiri zoyesa kufuna kugwetsani munafunika mulimbe mtima ngati Yosefe. Ndifunsefunso kwa azibambo nonse muli pano, Yosefe ali mnyumba ya Potifara, mkazi wa bwana wadyera maso pa Yosefe munthawi amene akupempha kuti chilongosoko choyipa chichitike ndi mzimayi akuti Yosefe mudziwamera mkhola ndine pano. Yosefe akuthawa, mukadakhala inu mukadathawanso. Ata ndiyankheni mukadathawanso. Dovu lake limeneli mukadathawanso. Ngati mukukanika zing'ono-ng'ono basi okondedwa uzimu umene Yehova akufuna ndi kuti kodi ndi umenewo. Ngakhale mpata utaupeza unene mawu ayi ndidzachita bwanji choyipa ichi kuchimbira Yehova Mulungu wanga. Akhristu otelewa ndi amene akufunika. Ameni. Funso lachiwiri larose ndi mmene ndalama zikusowekeramo tiyerekeze. Mukatenga ndalama zanu zocheperako ku banki kuti muzitenga ndalamazo mangona ATM ikulavula ndalama zambiri palibe wina aliyense. Kodi mungakokosa ndalama zija nkulowa mkati mwa banki kuti ayi chalavula ndalama rundizi sizanga zingatheke ndi inuyo ndende nukhirisitu. Haleluya. Pakozo mapeza kali mavesi sapatsa manja Yehova wabolesa ili ndi umboni kubanditu sizakwa. Okondedwa uzimu umene Mulungu akufuna ndi uzimu wa anthu amene akhoza kuletsa poyera chilungamo cha Mbuye ndi mtima woona. Amenewa ndi adasankha kutumikira ndani kodi Mulungu. Number 2, ndi wanthu amene amatsogoza za Mulungu osati zawo. Ameni. Mukumbuke Yesu ataona kuti mutchali chimwalo wa malonda adakwiya Yesu ndi kugadabuza matebulo kuthamangitsa sina ndalama. Chifukwa chani? Adafuna kuti za Mulungu ziyende osati zawo poyambirira. Munafusa anemba kuti za Mulungu ndi zanu mumatsogoza za ndani.
ndimati ndikukonzeni anzanga nonse a chipresbiteriyo makamaka pa nkhani ya zopereka kumwamba kumakamba chakhumi ndi vesi chananena kuti ndipo akulu adzakambirana kuti anayika poyambira kuti apereke ndipo onse adzapereka. Palibe ma discussions ndi Ambuye. Hayi kuma mtima kwathu ndikumene kumachititsa kukanika ndithu kukanika kupereka zimene Mulungu akunena mudalonjeza kale. Ndimene ndikambe nanu chavuta ndi chani? Chavuta ndi chotsogoza. Mwatsogoza kwambiri zanu osazanani kuti za Mulungu, kuona kuti mukapereka kena kake kwa Ambuye mukhala ngati musauka, kuyiwala malembo akuti alipo opatsa angolemerabe ndipo alipo omana zimene anene kupereka angosaukabe. Kamundipetsa ka nonse amene muli pano amene mumatsogoza maganizo wanu mudapyala mbewu yakumana m'moyo mwanu simungapite patsogolo, sizingatheke. Ani chimene Mulungu amachita chakuti amakana kuti adzitsutse mpata ndi chisomo akhoza kupatsani kwamati nanga kumana kwawoku awawa ndikapatsa zochuluka akhala mlaliki wauza wena kuti kumana ndiye kwa nzeru mchali chimwayichi ndingowapondapo. Moti matembero enawa ndi odzipatsa nokha. Wovomereza kutumikira Ambuye amatsogoza zake za Ambuye. Chitsanzo ndine ndatsogoza kudza kutumikirani kusiya kholo langa likudwala. Ndatsogoza kudza kutumikirani kusiya mkazi wanga yekhayo ndili naye. Kwini wanga ali kusaukirapo pena ngati bale ndikupeza miyoyo ya anthu ambiri ili pangozi ndikakambe nawo. Atafaso simungatipatsenso winanso ayekhayo amene ndakonda munekha mdzikomo. Koma ndithu sangapose Yesu ayi. Kamundipetsa kale kutsogoza za Ambuye ndikumene kudafunikira. Pena malemba kuti moti zoona mudzikhala manyumba abwino inuyo pamene nyumba yanga ili bwinja. Kuti mumakumbukira m'buku la Nehemiya unena kuti wanthu atatsogoza maganizo awo kusiya nyumba ya Yehova mpaka na atumiki a Yehova kutchalichi adathawako nga azidya mchenga adathawako kuti ndingapetse wana ngatitani atingoyerekeza ine ndabusa ngawa tisamapezeke na kalikonse vana wathu zikhala bwa. Kuti ilipo sukulu imene amanero popeza ndino abusa tichotserako, ilipo shopu imene amatero poona kuti vanthu atsogoza maganizo wawo asiya zake za Yehova. Ntchito ya Ambuye idasokonekera. Kusokonekera kwa ntchito yakeyi kudabweretsanso matemberero. Nehemiya akuti ndidalamula wina aliyense ayambe kuchita zimene Mulungu akunena, apereke limodzi la magawo 10 kuti lisamalire Alevi ake. Ndi kuti zonse zidali mmenemo zachikunja ndinachotsamo kuti apange restore chipembedzo cha Ambuye kuti madalitso awapeze. Ndipati ndikambe nanu chinsinsi china chakudalitsika ndi kutsogoza zake za Mulungu. Ameni. Amene wavomera kutumikira Ambuye azitsogoza zake zanani za Mulungu. Mukudziwa chani? Mulungu akasangalala nanu adzayankhanso mapemphero wanu. Mulungu akasangalala nanu madalitso sali kutali. Zinazi zosafunanso mweranso vimadzi maboro kama zongofunika kutsogoza zake za Ambuye. Yehova akakusekererani madalitso ake sasowa. Ameni. Abusa ndakulakale ine madalitso a Mulungu amakhala kwa iwe, kwa ana ako, ngakhale kwa adzukulu ako. Mukatsogoza za maganizo anu matsoka ena adzafika kwa ana anu. Mukudziwa chani? Kuvuta kwina kwa zinthuku mulambe mwadzifunsa mwatsogoza za ndani. Nanga umangorere mwana wankazi uyu mimba uyuso mimba mwana mimba nakhala bwanji ndatani zinazi mudzifunse mwatsogoza za ndani. Wovomera kutumikira Ambuye amatsogoza zake za Mulungu, amalemekeza zake za Mulungu. Ameni. Number 3, amene watsimikizika mtima
kuti iye akhoza kuvomera kutumikira Ambuye amakhala mu ubale ndi atumiki mnzake. Ameni. Wonse amene avomereza kuti ife tidzatumikira Yehova sakangana amakhala mu ubale umodzi. Akhristu ndife abale chifukwa tonsefe tidavomereza kutumikira ndani kodi? Mulungu. Ameni. Ine ndimadabwa kunena kuti kodi ndino khanu amene Ambuyeyi adafera? Ayi. Ngati Yehova adaonanso wina wofunikira, ngati Yehova adaonanso dziko lofunikira nafika polifera, ndiye kuti lofunika kwambiri zedi limene mafuna mukhale molumikizana nalo. Ameni. Ngati si choncho sitikwanitsa kumtumikira Ambuye. Ndimveni lero, popeza mudakhala mkhristu kamba kakuti Yesu adakuferani, ndi Yesu yemweyonso adafera wena, tonsefe tili chimene tili chifukwa cha Yesu. Mwaichi pasapezeka udani pakati pathu koma kukondana. Mukudziwa chani? Mwatsoka masiku ano mipingo yathu poti yachulukana, tikukonda kwambiri kulalikira zosiyanitsana pakati pa ife ndi ena malo molalikira za umodzi wathu ngati opemphera. Ngati iwo adavomera kutumikira Yesu, inenso ndavomera kutumikira Yesu, tonsefe tiyende limodzi mwakulemekezana. Ameni. Utumiki wa Yesu ndi ubale. Ameni. Auza neba uli neba, utumiki wa Yesu ndi ubale, simpikisano ayi. Ameni. Sikukanganaso. Tandimvetsani, ngati mudafika povomera Yesu, sindiye kuti Yesu yeri mwavomera nokhanu, tonsefe ndinafuna tivomere Yesu. Now, ngati tavomera kutumikira Ambuye tichotse milungu ina, komanso tonsefe tikhale mu ubale, kulimbana ndi mdierekezi. Wolimbana naye si munthu mnzanu koma Satana. Kamukundimva kaya? Ena anu muona ngati anzanu ndi Satana. Target yanu yaleka pasi kuchoka pa Satana mwakhala pa munthu mnzanu. Umakhala mtima gulu ndi magulu. Kagulu akanganena nkagulu ako monse wali mpingo mwe balisero. Ya tata chimeka kwabwera intruder yes. Ya. Azopembedzera sana funa tapembedzera nawo iye chifano sali mu uzimu umenewo yayi. Sitili limodzi mu uzimu umenewo. Ife tili mu mtambo namba 10. Mudapitako? Moyo wa Khristu mati ngati iweyo ukudziyesa kuti uli chilili, wadziwako zina phunzitsako wena amene sanali kuti sazidziwa. Chifukwa namba 1 pali Yesu mwini. Ife ari ku theology college timaphunzitsa malemba awa mu Chiheberi ndi mu Chigiriki momwe. Andi tsono nibwere pano Chiheberi changacho mukumva? Ziteka? Fanikozo wala na neso rupani mwenye. Shuwa nditu. Nikoza kuwala na neso. Barashiti bara Elohim. Ndiri chete. Kuma ndizapindu, chimene mukufuna Chiheberi changacho? Chigiriki changacho? Hai. Chimene mukufuna ndi utenga ndani kodi? Mulungu ona mtima. Ndekuti ngakhale ndingazidziwe zimenezo. Ife tili ndi maologies ndi maizimu akulu. Malingana ni kauli mene mukalipatsa. Koma inu simufuna zili kodi zimenezo. Tirekeze kuti ndidaphunzira ineyo nditenge degree koze tata muzipatsirana degree imene muzipatsirana tamapatsiranani imene idakhoza mawa Mulungu chimene mukufuna kuti chimenecho. Ayi. Chimene mukufuna inu ndi uthenga wa Yesu umene uchokera m'mawu ake basi. Ngati zinazo zidachitika kwa ine kundithandizira kuti pakupasani uthenga ndipasani uthenga wachidziwitso. Ndengani ndo kodi ndo asima imati mukamaphika mukamake sima patebulo ndikuti basi ndi chiporo chomwe chimene munaphikamo patebulo pomwepo mithiko pomweponso kuti aone mmene mwaphikira azimatero. Umoyo umene tili nawo okondedwa, ngati muli ndi chidziwitso china chofunika inu mugawo lanu, lolani zile mutazika pambali ndi kupanga akomodeti moyo wa anthu ena aso moyo mwanu.
ndi moyo wa chikhristu ndikamera nono osamatama ndi uzimu iye akati nafunikhala amatama ndifeyo chifukwa ndinu akhristu abusa ndife ndiwe mtumiki ndiwe mkulu mpingo ndiwe mayo mfano uzidzipo paso adakuvaka mfano nda mkulu mpingo adakukhazikitsa ndani ndi ungapose chidende ndingapose dzala koma kuti mwa magawo onse amene Yehova anatipatsa tionere mzako ngati sofunikira monga ine ndilofunika maso pa Mbuye awaso ndiofunika maso pa Mbuye tonsefe tili pa ulendo wopita kumwamba. Ameni. Tauza aneba ineso ndinofunika mwa Mbuye. Tauza ineso ndinofunika mwa Mbuye. Ameni. Ngati mudavomera kutumikira Mbuye khalani mubale ndi anthu onse. Ndikupita kumapeto muchombo chimene chidapulumutsa Nowa ndi nyama sitidamva kunena kuti akuti mkango udagwira gwape zidatheka chifukwa chani zonse zimafuna moyo mudali kupirirana chifukwa ana akanyimbi adali momwemo fungo loyipereka mana tamulekeni kanyimbi nimene amakhalira tiyeni bora tapulumuka basi zina zofuna kupirirana ngati wanthu chifukwa tonsefe tikusankha kutumikira ndani kuti Ambuye wena mkhalidwe lawo ndithu ngapakamwa wena mkhalidwe lawo ndithu ngamawala ena mwafuna kungwapirira ndi kumaphunzira pang'ono pang'ono chifukwa nawonso akufuna chipulumutso amene ali ndi kuthekera kothandizirako wina titelo musakhale chiphazi musakhale nopanga pusha anthu ena asapezeke mwa Ambuye sizoona ngati mudavomera kutumikira Ambuye mverani Ambuye moona mtima chomalizaliza tonsefe ngati tavomera kutumikira Ambuye tiyeni aliyense atumikire Mulungu mugawo lake. Ameni. Pasapezeke pakati pathu munthu okhala kumastandi ayi aliyense wa ife ataketake ngati sungakwanitse iwe kuyenda ukatumikira pereka ndalama zako zikatumikire chitako gawo pa nkhani ya utumiki wa Yesu. Muuze neba kuti neba waimva imeneyo. Ameni. Aliyense wa ife kutumikira kosamangotchula atuya ena mulipo simungapalasa anga ine zikomo chilani gawo lanu mungachite ena mulipo simungalalikire ngati ine chilani gawo lanu ola utumiki wa Mbuye urani kuti uyende popeza mudavomera kumtumikira Mbuye chimenechi nchofunika okondana matini nene mpingo sunga masauke gulu lonse lili panopa ayi mudafusane balo ino mpingo umavulika bwanji ni mulipo afusa mpingo umavulika bwanji mulipo ata ayankhulani mpingo kusauka bwanji ni mulipo kwa wonse amene adavomera kumtumikira Mbuye adzaonetsetsa kuti utumiki wa Yesu urani kuti ukuyenda atumiki ake akusamalika kuti agwire ntchito ya Yesu moyenerera. Inu kakukuwa ndukuwa pano pa mutu utumiki wa kukichini unaenda sobwino chifonda kandi vumbulutso koma vumbulutso lake la mawu ake ochepa tupitira gonja ndikoza mayankhulo osati mwangugu monga ndiuchitira aliyense ali mgawo lake kamundipetsa kale inuyo Mulungu aonetsetsa mwa gawo langa ngati ovomera kutumikira Mbuye ndionetsetsa za Mulungu wanga zisayime ndipo wonse otere Yehova sawayiwala amawakumbukira kutumikira Mbuye ndi kumeneko osati abusa anu avalavala masaza gore mtsogoleri akuvutikira Yehova adadzipereka kakola akadapsha kalikali lidzuwa kusana and do you know anthu ambiri magaza ngati kuti mwana kapena ndikamba neno abe makola lawo kuti makola ati matola kapena makola amagulitsa chichani chiti kuti chadaida chipoti chaonongeka basi nonseni mulipo manja munina mukhoza koma ayi ndithu too smart for that no ways ngati pena pakesi pakuyenda ndiudindo wako iwe ovomera kutumikira khala pamenepo ziyende chikumativuta ndichi kukosa za Mbuye zomakanika koma mumve kuti akuti achagwa ndiye nkhani mwamva kodi mwamva ari wagwa ndikuzenika kugwa kwa munthu uyo ndi kuti sanana wawina watiberako mmodzi pakati pathu zokondweretsa
kumaira mwana uri uyo ra ugagwa Kambiri saja marumikiracha apo apocholawa uyo basonda tiona awa ali masiko je ba osamuza bwa basi wako bada ati madzi ifani madziwa aro ngoma yolilitsa sikidonga mbika limadziwa ifani madziwa umadziwa chani ngati umadziwa kuti iyeiti mtumiki wako mwamba ndipo iwe ukukondwera ndi utumikiwo ukadakamuza mkulu Marigambe nawo apa sipa ukhosamala ungagwe chikondi chotere chili kuti moyo mwathu chopangitsa kuti za Ambuye ziyende mbandi kuzene mpingo wa Ambuye ndipo pamene kutsanzika mukasunga zimene ndanenazi mudzakhala mpingo wamphamvu kwambiri opangitsa kuti za Ambuye zilani kodi ziyende ngati gulu lakanika kuchita nokha mudzichita ku gawo lanu mukuchongetsa ndinu kwa Mulungu chifukwa alipo pena ndathakati atumiki a Satana opezeka pakati pa ana a Mulungu mukamvera akupweteketsani chitani gawo lanu mona mtima amen ndikufa ndikupempherereni pamene kumaliza tentimirire tiyeni tipemphere munandituma Yehova muno Barracks simulowa wanthu wamba muno omwe Ambuye ayi zatengera chisomo chanu munakonda Ambuye kuti awamvetsere uthenga wonsewo kuti akhale okutumikirani ndawauza mosawaopa mosawanyengerera kuti apange chisankho segulani mitima yawo Ambuye kuti akhoza kuyima nanu nachita za inu moona mtima kwefulani makani ndi matama awo Ambuye kuti akhoza kupereka kwa inu moyo wawo nayamba kukutsatani ndikuwapempherera pamene nditsibwerera chisomo chanu chiwakakamize kuyambaso moyo watsopano ndipo akhale serious ndi utumiki wanu woona mtima ngati akutsimikiza kuyenda nanu Ambuye zionekera mmachitidwe awo ngati adzikhalakhala kutchalichi sadakusankheni Ambuye ayi ngati sazikupatsani chuma sadakusankheni Ambuye ngati iwo sazipereka zawo kutumiki wanu sazilalikira uthenga wanu sazilana ndi tchimo sazidzipereka kuphunzira mawu anu ndi kuyenda mchilungamo chanu ndekuti akunama muchita nawo monga mabodza lawo Ambuye koma ngati angakwanitse kudzipereka masopano mutapereka uthenga wolamitsa wotere adalitseni ndi kuwasunga ndi kuwathandizira kuyendabe mchilungamo chanu ndawasambira m'manja nditapatsa uthenga uwu Ambuye gawo langa ndachita latsala ndi lawo muwaonerere wina aliyense payekha mmene adzichitira atatha kumva uthenga wotere mwa Yesu Kristo amen tendikani pasokonedwa ndipo Ambuye akudalitseni amen.